Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Nagasat niya malim ti Martes, 28 di mabilang iti bulan ti Nobyembre 2023. Dahito yung programa tayo, Tinapalabas. Iti pakabuklan ti programa tayo ni Maki Paulino Agustin para di technical control. Dahil iti bagay ni Robert de la Cruz. Nga kadang kayo, when mga timon dito nga programa, para din tayo parang ituloy at parang ibasa, iti dito surat nga na kayo panaunan, tinapalabas iti biyag kinayat. Ni pagayam tayo, Amor. Papagayam, hindi tuloy ng ibasa ti surat ni Amor, agyaman tayo karit sumaganad. Pagyamanan tayo ni Cousin Evelyn Pablo Acosta, manibuli di Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan ti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, dito siyudad, Tilawag. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, manipoy jay Mililani, Hawaii. Nga day jay Mililani, Hawaii, from Bacara. Happy Fiesta Bacara, Kablaaw, manipod ka ni Ma'am Elis Tamayo. Thank you very much pa, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Center, nga masarakan ti Balintawak Street, diri siyudad Tilawag. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technician, stop nurnusin da ti problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Center, eri Balintawak Street, Lawag City, kukuha kini matmatunan ni Engineer Neil Jose. Kuwatalatan hinggan. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo.
ang aming Yusulicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapdon ti kasta, matagiben ti karabukob. Dagito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, dahito'y karabukob, kagraman dahito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, saan lang nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagito iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga maibaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Kasanganan niya ituloy tayong ibasa, ti surat ni Amor, kablawan tayo, di kiti agbubuya kada tayo, ni former Barangay Chairman Edison de la Cruz, dita Barangay 18 San Pedro, formerly Bingao, San Nicolas, ni Ma'am Teresa Libed Loyola, iti nakabakasyon, ijay Batak City. Thank you very much for watching. At tuyan tituloy, di ba nakaibasa, dito surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Amor. Jak may lawlawag nga rikna, ti agar-ari kanyak. Kalpasan ti pa nagtutulag nga mapanak makipagnaed kada Uncle Felino, ken ni Auntie Adela, Manong Robert. Nudaduma kasla agar-ari kanyak ni ragsak. Kasla makikita ko niya, makalapsutak ton iti rigat.
ken may bilang aktumeten kadagiti adda iti nabaknang nga pamilya nga kas kadagiti makitkitak. Saan nga kas ita nga numalingta di sa nga bukil nga itlog. Gudwaen ni nanang kitag gudwa kami di kasingin ko nga ni Abner. Idin to nga ti amak ken ti inak. Pamrayan danton wenno panpanuusen danton ti asin wenno bugguong nga naikkan ti kamatis. Kasta ti biyag nga adda kada kami kadagiti agundaway. Ket ditoy nga kasla malinglingayak. No mapanunot ko nga makipagnaedak ton iti uliteg ken ikit ko. Ngem kasla damit agari aliday. Gapu iti panakayadayok kadananang kinitatang. Pakairamanan iti kabsat ko. Ngem ti amak ken ti inak immanugot. Nga siyakket mapan iti sidong ti kabagyan wenno ni Uncle Felino ken ni Auntie Adela. Ti pagadalan Manong Robert, sumursurot kanyak ti anniniwan ni Liday ken ragsak. Adda nga ayek ti bagik no kasta nga recess wenno break time ni. Ngamin gumatang kami ken ni Abner ti sanga supot nga kornik. Mapang kami ti sirok ti narukbos nga akasya. Ditoy nga pagbingayan ni akan kanen. Ngano dadduma agin nasing kami pay. Gaputa, kasla, malamanganak no, agkakamakam ti ipipidot ti kasingin ko nga ni Abner, kastamit ni Abner, agririmet no agkakamakam ti ipipidot ko, iti kornik nga ginatang mi, Manong Robert. Ket ditoy nga malagip kun tumanen, tinagbali na singasing wenno ipapan ko para kilapagnaed, kada Uncle Felino ken ni Auntie Adela. Nadanon kabsat ti aldaw ti Domingo. Titulag ngayon umay manen da Uncle Felino ken ni Auntie Adela. Tapno alaen dak. Awan pa'y dagiti agasawa idiyar arwaten wenno irubrubwaten ni nanang dagiti arwatek. Enkargana iti maysa nga plastic bag. Ngamin awan ti uray anyaman kakabsat nga bag nga mabali na pa kay kargaan na. Apagiso idin niya mairubwat ni nanang diti arwatek. Nga dagitoy ket puro dadaan, Manong Robert. Idita, agsardeng ti may sa alugan, iti sangwanan ti balemi. Nagtaraya karimwar. Saan niya tricycle nga kastilugan da Uncle Felino ken ni Auntie Adela idi umayda. Idi na minsan niya aldaw. No diket may sa akotse. Ngem idi bumaba dagiti nakalugan ni Uncle Felino ken ni Auntie Adela, Manong ko. At dabitbit ni Uncle Felino nga deto'y ket 3 wenno tay kung kunada nga shaping dish, Manong Robert. Uri ni Auntie Adela ket addamet nagtutuon digitoy. Opat digitoy nga pagkargaan iti makan. Ket idita makaasidegda iti balay, rimwar ni nanang ket sinabat na digiti sa nga ili. Tinulungan na ida nga nagbagkat. Idiretso mo niti kusina ay abirat, agpapangantayo sakbay nga agawid kami ken alain min ni Amor. Balikas ni Auntie Adela. Imisem ni nanang ket indiretso na ro diti lamisaan iti kusina. Madamdama pa'y simrek ni tatang.
Kinitanak ti amak. Amor, mapan ka, sumurot to nanak ko. Agsingsingpet ka kumakadakwada. Saan ka nga? Agsuksukir wenno. Paisuro ka. Nalidaya buses ti amak. Idinto nga ti kasingin ko nga ni Abner kasla di makakuti iti nagtugawan na. Matmatmatan nak. E masidegak ka ni Abner. Malidayan ka kadi ti papanaw ko. Wenno pa nakipagnaid ko kada Uncle Felino kani Auntie Adela. Kinunak. Kinitanak tinangadnak. Awan to na ti kadwak. Awan to ti kadwak nga. Magmag na nga mapanit eskwela. Amumet niya si kalaeng ti kakuyuyog ko, tadyak kahit ti makikuyog ka di karoba. Ngamin, nauyaw kin naluluko da. Balikas na. Saan datan to na malukloko? Saan datan to na mauyuyaw? Noan niya ti agbalin niya. Gasat, wenno, nasaya ato sumangbaya gasat kanya. Ibingayan kanto. Nadata di eskwela kit naimas ti balon ko. Gudwa ekto kit paraking kat ti gudwa na. Mangrugin nga agluwa ti kabsat ko. Kastamit kanya, Manong Robert. Adda kami di kasta nga sitwasyon, idu masideg ni nanang. Agsangit kayon sa amin ten. Agpinakada kayo na nako. Orita, karimet da pedino kani Adela nga. Sansanin da kanto nga may sarong karamor. Maip-ip tumet lang ti ilit itong galmay sa kadateo. Bayat ti kaadam iti sidong da, angkel mo kani Auntie. Balikas ni nanang. May kayo di kusinan. Sangwin tayon tinsang pet da amakan. Nakatugawin da tatang ni Uncle Felino kini Auntie Adela, edi umasidig kami atallo, edi lamisaan. Naiimas dagiti taraon, Manong Robert. When? Dagito'y dagiti karne ngaglanglangoy iti mantika. Nga isuda itati kanin mi. Kas paset ka no wenno, kas la despedidan iti papanaw ko iti balay mi. Manong Robert, anyan niya, imas ti panangan ti kabsat ko, nga ni Abner. Ore datatang kininanang. Idinto nga saan unay nga, narigget ti panangan, da Uncle Felino ken ni Auntie Adela. Nanganak met ngem basit laeng tinakan ko. Ngamin adda sa bali ariknak, iti di agundaway. Jak mailawlawag, nuragsak wen nuliday. Nalpasen ti panangan, edi ensingasing ni Auntie Adela ken ni nanang. Abirat digiti sobra ket lasin mo no ikarga mo niti sa balita, alain mi digiti nagkargaan tay pulang mi kiti nagpalutuan mi. Kadanto pangbalem yo. Siguro saan kayo na mangal daw itata, medyo naladaw na pamigat deti oras tayo nga nangan. Uwe na birat. Balikas ni nanang ket dardaras nga napan na inyakar kadagiti kubyerto wenno digiti kagamitan iti kusina mi ti nabati amakan. Adu pay manong ngamin pataklase wenno pataklase ti luto. Kalpasan na ininawan ni nanang kiting kargana iti dakkel plastic bag. Abirat, deto hindi kiti nagkargaan kadagiti luto. Anya nga rod, mapangkamin, kasin, kuna ni Uncle Felino, anak ko, alae mo DJ, plastic bag nga nakaikargaan di kiti arwatem.
Alae munta, isudat ti usarem ti kaddam kinda, Uncle mo Felino ken ni Auntie Adela. Na olumamay nga balikas ni nanang. Inyawat na kanyak ti plastic bag. Kinita ni Auntie Adela. Ay, wen gayam. Total, malabsan tayo met ti sentro. Wen no di paglakwan, ta sentro nga ruti ayan tayo. Dumagas tayo man na gumatang kadagiti babbaro nga arwatem, amor. Naragsa na kiti balikas ni Auntie Adela. Ngamin jakon matandaanan iti kabayagnan, Manong Robert. No kaano tinaudi nga igagatang ti inak, iti arwaten mi ti kasingin ko nga ni Abner. Naliday ti panagpipin na kadami. Nakitak ti panagarubos ti luwa ni tatang ken ni nanang. Ore ti kabsat mo. Nula ko masaan nyo narigat ti biyag. Nula ko man napabagyan tayo met iti nagasgasat nga panagbiag. Saan tayo ko mga agsisina anak ko? Balikas ni tatang, kastamet ken ni nanang. Idinto nga ti kabsat ko nga ni Abner, nakaarako piti inak. Wen Manong Robert. Mailuya ako no maibuyog ako ng agsangit. Kasla kayat ko nababawin. Kasla jakon kayat ti sumurot. Nga madda ti mangiguyguyod kanya. Nga kasla ibagbagana nga mapanak. Tapnon ti kasta, maramanak tinamay ken sa anak nga mai. Garungugong nga agnanayon itirigan. Inarakop nak ti ama kastamet ni nanang. Marakop met ni Abner at kasingin ko. May sa ti balikas dagiti naganak kanyak. Agsingsingpet ka anak ko. Saan ka nga gararamid ka dagiti pakaibabainan? Tungpalem ti bilin da angkel kini antim. Balikas nga padpada da tatang kini nanang. Aging nga nagtimek ni Uncle Felino. O sige, mapangkamin. Mapangkamin tapno, makagatang kami kano kariti arwatin ni Amor. Sige insan, endon sumarunong ang bakasyon, umay minto isarungkar ni Amor. Nagtuloy kami, Manong Robert. Linukatan ni Uncle Felino ti akinlikod nga ridaw, wenno rikep ti ridaw ti kutse nga nagluganan da. Ket simrekak. Idinto nga nagabay da iti sango. Inlukat ni Uncle Felino ti tawa wenno ti sarming ti lugan. Ket makitak ti amak ti inak ken ti kasingin ko, nalidayda. Aprusan da pay laeng di aglulu amatada. Inpayapay ko ti kannawan nga imak. Mapana ko nang, mapangkamin. Mapangkamit tatang. Mapana ko Abner. Kasanganan nga ituloy tayong ibasa, ti surat ni Pagayam tayo Amor, agyaman tayo karili sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manibod di Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalaling nga aircon technicians, tapnornusen dati problema ti aircon ti anyaman na klase tilugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha ka ni matmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, manipod jay Mililani, Hawaii. Kumabkablaaw ni Ma'am Elis, kadito sa amin na Bakarenyo, iti Happy Fiesta, Bakara. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, iti Mililani, Hawaii. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Sem kanididaan na lugan, wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration, manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres.
Dito nga aramiden dati pa nakaisubliti husto alang nga tilugan nyo, manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto, di kalidad nga trabaho, manipod ka di empleyado. Malaksi di data, ijaya na ba iti pa nakatarimaan ng iti modelo alugan nyo, iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, maniko di kadaanan, aging ganin di kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga dagitoy iti na find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Bayat ti panagtartaray ti lugan Manong Robert. Awan ti may saok. Kasla agar ari metlatan ni ragsak. Ngem makitkitak ti inak. Ti amak ken ti kasingin ko. Analiday anang palubos kanyak. Idagtimek ni Auntie Adela ket kinunanay ti kastoy. Amor, dumagas tayo ti maysa nga pagtagilakwanta, gumatang tayo ti arwatem. Kasla nadadaan dagiti arwatem nga naikargay ti supot gaputa true and true makita ida. Uwen Auntie, ngamin ket nabayagan di dinaudi nga igagatang ni nanang iti t-shirt ken short panmi ken ni Abner iti tiyendaan. Addan sa idi natingmi nga nangalaan na iting gatang na. O sige, ken di la mabalin nga manipo dita saanen niya antiken. Angkel ti awag mo kada kami. Mabalin met siguro nga awagan na kamlatan iti papa ken mama. Wenno mama ken papa. Tapno kasla as asideg ken kasla pudpud numet no kwan nya anak da ka. No pay adamet da tatang ken ninanang mo. Deta ti kayat yung ayawag ko kada kayo.
anti manen. Mama ko namon. Ket ni Felino, dati nga angkel, so katamo ni ti papa. Ngamin inararapaap mi nga maadaan kami ti anak. Kasla saan metlay nga matungpal ti kalikagom mi, babae ni ti kaadlam. No angkel ken anti ti awag mo kada kami. Sige, no iso ti kunayo, iso ti awag ko kada kayo, mama. Naragsakan ni Auntie Adela iti damo nga panang balikas ko iti awag ko ken kuana nga mama. O sige, mama oray ni angkel mo, papamit din ti awag mo. Adu nga arwaten tinagatang mi, Manong Robert. Ket di makadanon kami iti dakkel no pay daan abalay, nga pagnanaedan da Papa Felino ken ni Mama Adela. Ditoy nga inpakita da ti agbalin a silid ko. Dahito ti silid mo, ditoy ka nga maturog. O, ada pa yun ti review table nga insagana mi. Gimatang kami, sakbay nga imay ka ditoy. Pinadalusan mi detoy, babaen ka iti umay tumultulong kanya. Ngamin saan mi takayat ni Papam nga Felino nga mga alak ti katulong ta, nakababain ka iti kakabsat na nga di bala at di bala suyo tao. Nga isuda ti mangmangted ti amin nga agserbi ka da kami. Agserbi ka da tayo. Impakada mi kadakwada nga mga alak kami iti agbalin nga kasla adak mi. Amamu damit ti amam ken ti inam. Iso nga imanamong damit. Laeng kunada nga masapul ka no nga tubayin da ka nga agbalin na nasingpet. Tapnon tigas ta saan nga agbalin niya nakababain. Ti panangalamikin ka. Kababain ka no kadatatang kininanang mo no. Agbalin ka nga nasukir ken saan nga umisuti. Panang sana imikin ka. Ti kutsi nga nagluganan tayo ket kutsi ti kabsat ni Papang mo Felino. May isa nga doktor eje balasyo tao. Napan nga nurse ngem nagawid may nagbasa sa nagsubli. Tatan may isa na doktor. Isuti kang runaan na tumultulong kada tayo. Ngamin digiti duapay nga kakabsat ni Papang Felino, regular laeng ti trabaho da. Isuti adadda nga mangmangted ti agserbi wenno may bayad ka ti bills iti balay da. Panangipalawag ni Mama Adela, Manong Robert. Anyan niya naglawat ti silid na pintas. Dakkel ti katre nga, jure sapay duble ti katre nga, kawayan nga ususarin mi ken ni Abner iti balay. Dito'y kabsat nga kasla nakaangisak iti nalukay. Mangrugi siguro nga, tinararapaap ko. Tinagbalin niya arapaap ko nga, level akmet ka rin iti babak na. Kinunak itinakem ko. Nagtimek ni Papa Felino. O, magustom ka dimit lang ti kwartom. Ti kwartumi ken ni Mama Adela ket dita laing bangir. Agaabay tayo. Iti nga to awan ti mapmapan. Kamin, awan met ti agyan. Takda kami met. Nadalig ti sa nga ili, ije da nga to nga agyan. Kompleto met ti banyo. Ada talo a kwarto iti nga to, adamit dua dito'y baba. Deta ti pakabuklan dito'y balay. Ipasyar mo mangket di bakit? Ni amor kadigiti parte ti balay. Oray di nga to. Tama pang ko pakarwas ti lugan. Medyo nabayagin, di naudi nga pan nakapadigos na. O sige, ngem di kagbaybayag ha. Gumatang kantulatan iti masiday ti ruar. No, mangrabi tayo. Anya ti kayat mo gayam nga. Pagatang nga si Daem, amor. Ore anya, mama? Yalaam to ni ti fast food chain. Yalaam to ni ti fried chicken ni amor. Kinuna ni Mama Adela, ket dito'y nga nagtunged ni Papa Felino, Manong Robert. Sabalin niya talaga ti sitwasyon, iti panaglabas ti aldao. Iti bigat no mapanak iti eskwela, itulod na ni Papa Felino babayan iti tricycle.
Dito'y nga makitak tumet ti kabsat ko no sumungad. Sumungad manong nga kasla umanal-al gapu iti pannagnana manipo di pagtengan mi aging gay ti eskwela. Oh, Abner, nalado ka. Ado ngamin pelaeng tinubrami ken ni nanang. Adda ti nanatengda nga bunga ti utong iso nga ti mulungak para iti pannakaurnos na. So nga naladawak. Ije ayang kukit awanin ti ububrak. Tilaingin mangan ken maturog. No, kastan nga oras ti panagriing tugtugin dan ti kwarto. Nagasat ka, amor. Nakagasgasat ka. Nagasat ka nga napansimurot ka da. Uncle Felino ken ni Auntie Adela. Damamam ken ni papam kunam. Ngamin, iso ti kayat da nga awag ko kadakwada. Mama ken papa. So nga, mama ken papan ti awag ko kadakwada. Kinitanak ti kabsat ko. Wen gayam. Sulumet itan ti magatang nga kurnik nga meriendata no reses. Saan ako na makigudwa? Ngamin adda ti balon ko. Kasta aya. Wen, no kayat mo, ibingayang kanto, ngem no maibus ko amin, ag pinasensya ta Abner. Balikas ko iti kabsat ko, ket nagkuyog kamin, nga simre kiti silid, nga pagadalan mi, Manong Robert. Dagiti mangisursuro pakairamanan dagiti kaadalan mi ket nakadlaw da. Sabali dagiti arwat ko no may kumpira iti kasingin ko nga ni Abner. Dadaan dagiti arwaten na idinto nga babbaron dagiti arwatek. Pudno ka di amor nga inadaptar na ka tinabak na nga kabagyan niyo. Saludsod di naminsan niya gundaway ti maestrami. When ma'am agyan akong kada Papa Felino ken ni Mama Adela. Oy, sumet laeng. Napipintasen di ti arwatem, babbaro amin. Pakairamanan ti sapatos mo. Maiaday una yan ti arwat nga, yar arwat ti kasingin mo nga ni Abner. Kinunana, dito'y kabsat nga, kasla mabainanak, wenno mabainak iti agbalin, nga balikas dagiti kaadalak pakairamanan, dagiti mangisursuro ka na kami. Wen manong, kasla mabainanak gaputa kasla guyuden nakmetlaeng, ti kinadaan dagiti arwaten, wenno na pobre nga panagyan, ti kasingin ko, Manong Robert. Naglabas ti aldaw kabsat. Adda kamin ken ni Abner iti grade 4. Agtawin kami idin iti sangapulo. Dito'y kabsat nga kasla namalbaliw ti tratok iti kabsat ko. Inadaywak detoy. Ngamin jak kayat nga guyuden na kun nga ipababa. Gapo iti agduma nga sitwasyon ti biyag nga panagiyan mi. Adadakit di nga nagbalin nga naasidig kanyak di iti anak di iti babaknang. Ket dito'y nga pinanawa kon ni Abner. Wenno jak unayin kakuykuyog ti kasingin ko. Amok nga ado di iti masdaaw iti nagbalin na sitwasyon wenno aramid ko. Ngem dito'y Manong Robert, nga kasla kayat ko nga i-level ti bagik kari di babaknang. Ket saan nga kas kari iti nakukurapay nga pakairamanan ti kabsat ko. Saan lang nga ni Abner ti nadaywak. Ure di iti sabsabali, Manong Robert. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna, nuadda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga amot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet dahito yung pandemya dahito yung face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadito yung polusyon, germs, virus, bacteria tapno saan tayo nga anlay nga COVID no di ket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo, iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalos nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Nakadlaw sa tikabsat ko, iti saan ko unay na panangas asidegkin ko na, Manong Robert. Ore ito uneg ti klase, ket manmanong nga pagunyak. Numangrugin ti klase mi, ipasnek ko ti agdingeg iti. Panamangisuro kada kami, ti maestro wenno maestrami. Ket into numadanon ti reses. Pauna karumwar wenno saan, ket siyak ti umuna rumwar. Ti dati nga narukbus nga akasya nga pagtipdanunan mi, wenno pagiyanan mi no reses. Saan ako numapmapan? Mapanak ket diag diretso iti kantina ket sadya ang mga anak. Wen manong, nagbaliw nga namin pinsan, ti panagkita kiti kasingin, wenno kabsat ko, ani Abner. Iti may sa arises, Manong Robert. Rumwara ki din manipo di kantina kaliplipas ko nga nangan, wenno nagmerienda. Iri makitak ti kabsat ko nga ni Abner. Dardaras nga masidag kanyak. Oh, apay nga masidag ka kanyak. Amor, awan ginted da tatang ken ni nana nga balon ko a kwarta. Ngamingket, awang kano ti kwarta ada. Mabisinak. Hindi lang mabanid do at da kwartam kit ikanak o igatang kulaing iti kornik. Kinunana, dito'y nga kasla makapungtutak manong nupay makita ti kina kakaasi ti kabsat ko.
Kinaot ko ti bulsak, nakaot ko ti plata a piso. Intirok deto iti daga. Oh, alaim deta. Kendi lang mabalin ito na maminsan. Saan na ko na sa sidgan? Kinunak. Pinidot na ti kwarta nga intirok. Ket dito'y kabsat nga dirdiretson nga pimanaw iti ayan ko. Naglabas pa iti aldaw, Manong Robert. Adda digiti gundaway nga agked-keda kon nga mapansumarungkar iti balay. Nukasta nga isingasing da papapelino ken ni Mama Adela. Ti papan me. Api nga di mo kayat ti mapamang sarungkar kada tatang gininanang mo ken ti kapsat mo. Ado ti obraek mama papa. Ado digiti assignments nga rumbing nga ilepas ko. Ken anya ko mati obratay jay. Napudot pa'y. Hanga kasla dito yung nga. Mabaling ko di agpupog di kwartok gaputa. Air condition nga ro. Oh, sigat ti makaam mo. Angim, masansanin nga. Saan mo nga kayat ti umay? Hindi na minsan, dududwa ka may manang kinipapam tinapan. Adasan kabasit nga inted mi nga. Ayuda daw, ino si dada. Di ka maninimay. So ita, agkit-kit ka maninamapan. Amanganta, ibaga damit nga bilbilinin da ka, saan ka nga mapan? Makamuda na amano, anya ti panunutin da. Ngayon tinapatig kanyak, malpas ko digiti assignments nga, paubrada ka da kami di eskwela. Sige, sige ti makaam mo. Balikas ni Mama Adela. O Felino, mapangkangaro din nagsukat ta mapanda naggrocery. Aggrocery ta awanin digiti agserbi ti kusina. Total kit kasangpet ti kwartang empawit ti kabsat mo. Balikas ni Mama. Kaya't kung sa ti sumurot nga umay ti grocery, oray sakton ti para iduro ni ti cart. Mama, itay saan mo nga kayat ti mapan iti ayan da tatang kin ni nanang mo kin ti kabsat mo. Ita tanangig mo nga rumwar kami nga mapan ti grocery Kayat mo ti sumurot? Kasla kayat ko ti pasir sa jay ma. Ken adda digiti kayat ko kagatangin nga balon ko di eskwela wenno kanek. Sige. Mapantayo nga ruden. Nagtuloy ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Nadanon ti panagturpos me eti elementarya. Kabsat ko. Wen manong, ninanang tinangkuyog ken ni Abner, edinto nga ni Mama Adela tinangkuyog kanyak. Edi agkikita kami iti eskwela para iti graduation program. Oh, abirat. No, masanguyo, agdiretso tayo ni Jay Balay ta, sadya tayo niya agraragsak para iti panagturpos da Abner ken ni Amor. Balikas ni Mama Adela kini nanang. Apay awantiin sa gana yun nanang para kini Abner. Kinunak. Adamet. Nagparti ni tatang mo iti manok. Pangal daw minto ka no. Malpas ti programa dito eskwela. Adamet gayam. So orisan kayo nga umay. Mama, mabalin siguro. Paikam tulat tayo dan tinayon ti pinarti ni tatang nga manok. Uy, Amor. Api nga kasta ti saom. Nasiyaat no umay ni Abner ken dagiti naganak ken katap no ti kasta. Kasla agtipunin nga selebrasyon. Angin mama, adu digiti sa nga iri tayo ababaknang. Adu digiti inimbitaran ni papa. So nga, paikam tulat tanda tatang ken ni nanang pakiramanan ni Abner. Balikas kumanong ket pinanawakinan na panakon nagtugaw. Iti tugaw mi nga agturpos. Edi malpas ti graduation program, Manong Robert.
Imbasidig ni nanang kanya ket kastoy ti balikas na. Happy graduation amor anak ko. Kinunana, kinitak di aglawlaw no adda nakangegi ti balikas ti inak. Nanang, amok nga nagturpusa kisong haanin nga naskin nga asit ganak tapno kablaawan na. Amok ka nagturpusak gaputi tulong da Papa Felino ken ni Mama Adela. Ni Abner ati kablaawam ta iso ti pinagbasa yo pinagadalyo. Balikas ko, kinitanak ti inak, kaslalim mabaga ti rupa na itinangig na balikas ko. Aginggang masidig ni Abner, ket daytoy ti balikas na. Nanang, adan ti tricycle nga, kinasaritam nga, lugan tayo kinumang sukon kadata, ket tinangitulnog kadata. Mapantayon nang, saanin nga masidig ni Abner, sipo di pinabaina ko no intirok ti plata a piso, idi dumawat ket saan na ko nasa setgan. Dito'y kabsat nga, napan kami meten ken ni Mama Adela, idi agur-ure a kotse, nga minaneho ni Papa Felino. Siyak tinatungpal iti daydi agundaway. Wen manong, talaga nga man nagpabusoy da Papa Felino ken ni Mama Adela kanya. Noan niya ti bagak. Isu ti matungpal. Paikanyulatan da tatang kadananang, Mama, Papa, iti naayon ti pinarti na manok. Saan nyo dan niya ayaban ditoy? Alalala, no isu ti kunam. Apay din niya saan? Baonay kunti, may sa kadigiti kadwa tayo nga mapamangipan. Kadwem basit tited mo. Kinuna ni Papa Felino ken ni Mama Adela. Di adubo nga baboy ti kadwem. Ken ure ti naituno di insarabasab kami da. Mga ladamit tin iti pansit gaputa. Nayon ti selebrasyon wenno sinyal ti selebrasyon ti kada ti pansit. Nangyarwat ngarud ni Mama Adela kadagiti makan nya maipan iti balay wenno pagtengan mi. Kas nayon ti sagana para ken ni Abner. Ngem imbagak wenno inulit-ulit ko nga saan dan niya awisen pa'y datatang kininanang, pakairamanan ti kabsat ko, Manong Robert. Nampas ti selebrasyon, Manong Robert. Ado digiti na ipaay kanyak a regalo. Ado ngamin digiti na imbitaran niya gapu kariti. Babak na nga pamilya nga isuda ti kinasangom iti pangaldaw. Ditoy nga di manarimaan ti panagluklukat ko iti regalo. Wenno immasideg da Papa Felino ken ni Mama Adela. Sa dino ti kayat mga pagadalan para iti high school. Amor, naibagak ka digiti kakabsat ko nga high school kanket. Todo suportada. Isuda ka no ti makamoy ti amin na magasnom pakarawanan ti uniforme. Ay, nagmayaten pa, ma, kinunak. Sa dinno nga ti kayat mga pagadalan, tapno ammumit isagsagana mi, no kasano ti kadakkel ti matrikula, wenno tuition fee. Kayat ko ti pribadong eskwela pa, ti Catholic school. Sadya di kayat mo ya, akit medyo nangina sadyay. Angem, adu di kiti nalalaing agad adal iti Catholic school. May isa nga pribado nga pagadalan. Iso ti kayat ko pa, ma. Kenure ito niti pa nagkolehyo. Total, damit kolehyo sa jay. Jayak ton. Kayat ko nga, dagiti anak di kiti babaknang ti makapulapul ko. Ken kayat ko nga isuda ti kasinalip ko iti klase. Napintas. Napintas dito ang kalikago mo. Orisan ka nga honor pupil, iti elementary yan, o ma-develop mo ti talentom wenulaing mo, iti high school, mabalin nga, umangat, wenno ngumato iti klase ti panagadal nga parakin ka. Uwen pa, iso di kayat ko, adu ngamin di iti nalalaing nga anak di iti babaknang. Okay, bayam ti bagak ka di iti kakabsat ko. Nga ti pribado nga eskwela ti simbaan katoliko, ti kayat mo pagadalan.
kat ti klase ket inyenroldak da mama ken ni papa. Iti nadakama ta pagadalan, Manong Robert. Ada dito'y digiti anak digiti pupulitikos, digiti opisyal ti ili. Saan lang iti ilimino diket uray pay digiti taga sabsabali nga lugar. Anyan nga ragsak ko. Wen manong, nakaragragsakak gaputa, dagiti babaknang ti makapulapul ko iti daytoy nga pagadalan, Manong Robert. Dito'y pa'y kabsat nga nadamag ko nga ti kasingin ko nga ni Abner, ket saanen nga agtuloy iti high school, ken tumulong kanulaingen kadagiti trabaho ni tatang kang runan na iti talon, Manong ko. Nasisya atin no saanen nga agenrol, amangan wag din nalapos kami pa dito sentro, ken kaslaman ni dakam ti elementarya nga. Agin naddayo ti langami ken arwat mi. Balikas ko wenno. Kasla na aon nga balikas wenno kalikagom iti kapanunutak, Manong Robert. Happy watching kay ni Jefferson Coloma dita Barangay 68 Kawakan, Lawag City. Thank you very much, Jeff. Iti may isang aldaw rumwarak gaputa break time ni Manong Robert. Medyo saan akon niya mapanmang mga niti kantina ti eskwela iti dedi agundaway. Kay kayat kun digiti panganan iti ruar. Dito'y kabsat nga iti ruar ko. Kasla na sulek ti dua bukel ti matak. Nakitak ti nakapwesto nga paglakwan iti binatog. Wenno ti napablad a mais, Manong Robert. Nakaikarga detoy iti di sidecar bisikleta. Anya na pa nakakigtut ko kabsat. Dagiti aglako. Awan sa bali wenno jak nagmintis ipanang bigbig ko kadakwada. Ni tatang ken ti kabsat ko nga ni Abner. Masidegak kadakwada ngem makarurudak. Tatang, Abner, api nga dito'y peti mayo nagpwestuan. Ken, itaman pa nga, makita kayo nga aglako iti binatog. Kinunak, ay, dito'y ngamin ti ibagati. Akin kukwa ka iti ilako mi nga, napigsa, so nga dito'y ti mayami. Amor anak ko, balikas ni tatang. Idinto nga ni Abner matmatmatan nak. Nasakit ti panangkita na kanyak, Manong Robert. Di la mabalin. Saan doon nga dito iti pagpwestuan nyo? Mga tagwaras pa nga. Kabsat kuken ti amakit para lako iti binatog iti dari sangwanan ti nangina nga pagadalan. Kinita ti amak ti aglawlaw. Kinita na di adu at tao nga di ti lawlaw na. Idinto nga ni Abner ket saan nga nangikaskaso. Intuloy na ket di ti panaglako na, Manong Robert. Adda mariknak nga pan nakasair tirikna ti amak ken makapungtot iti nagbali na balikas ko, kabsat ko. Agingga nga naalak met laeng ti kasla agamak ta amangan no dangrannak ti amak. Ket pinanawa kida. Ento no bigat. Saang punto na kaya ta makita kayo pa yung may aglako dito eh. Balikas ko sa aktim manaw, kabsat ko. Papagayam san tayo nga may lipas, nga may basa diri surat ni pagayam tayo amor. Namalbaliwen ni amor, gagayem keng kakabsat. Anya ti agbali nagasat na. Matunuyan na nga tati kalikagom na. Ngagbalin nga nalaing iti uneg ti pagadalan, gaputa kapulapul na digiti anak digiti babaknang. Endo no bigat, awisen da kayo. Kadanggay mi manen, pari di panang ituloy tayo ang mangibasa iti surat niya na kay palaunan. Tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo amor. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa na iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Martes tayo amin sa pada. Agyaman kami papagayam tin kay panagbuya.
Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.